Cute ay. Cute ni mo na ko ay. Papi, good evening. Kapwesto ni mo diha anak oy. Papi, say good night and say good evening to your viewers and say sweet dreams. Say sweet dreams. Please mama bi. Taga-santo. Kakute ni mo anak oy. Kakute ni akong anak oy. Gwapo kayo oy. Say good night and say sweet dreams anak to your viewers. Ina guys, ngayon lang gimi nakapabor og update guys. Kay kaganina guys, daghan kay nag-video ki guys. Langas kaayo guys oy. Yan po guys, inaantok na po ako guys. Kasi kanina guys, hindi po ako nakatulog guys. Maraming nag-video ki. Pape. Pape. Naminaw kang mama anak. Ha? Naminaw kang mama? Please. Papi. Naminaw kang mama pangga? Mama. Sleep na ko mama. Oh, sleep na. Oy, shush. Shush. Paraygon mo anak ko. Paraygon mo akong anak ko. Say good night and say good evening to your viewers please. Mama, love di ka mama. Opo mama, love di ka mama. Kagwapo sa kong anak oy. Gwapuha ning papi oy. Na guys, good evening guys. Happy Monday guys. Matutulog na po kami ni Mama Lisa guys oy. Ala oy ngano nagluha maning mata sa kong anak. Ngano nagluha ang mata ni papi oy. Naghilak ka pangga? Naghilak si papi? Ha? Naghilak si bibi. Oy, sus, katugo na di ay. Katugo na akong anak. Sleep na, sleep. Dan, dadi, dadi, dan. Dadadi, dadi, dadan. Sleep ng bibing papi. Mag-sleep na ang bibing. Mag-sleep na ang bibing. Mag-sleep na ang bibing. Katugo na? Mag-say thank you ang mag-say good night to your viewers. Ha? Ay, katugo na gyud. Kiss mama be. Pag-kisses mama be. Kupuhan mo anak oy. Cute yun akong papi oy. Mura manig Amerikano ni bata ah. Mura manig Amerikano oy. Ayan po guys, good evening, good night and sweet dreams. This is Papi's update. So ikaduha ra ning update ro ni Papi guys kay kaganina guys 14 lang asa. Ay nagbichuki. So good night and sweet dreams everyone. Happy Monday and thank you for always watching guys. Love you all. Ito lang po muna ang aking update ni Papi guys. Nandito na po kami sa kwarto guys. Yan, labahan ko po yan. Matutulog na po kami ni Papi guys. Ayan po. Tingnan nyo po ang kanyang higaan guys. Ganahan ni si Papi guys. Kanang ingon ani ang unlan mga palangga. Kagwapo ni mo anak. Oy, mag-ready nag-sleep ang bibi? Ha? Mag-ready nag-sleep ang bibi ko? Ayan, thank you for always watching guys. Good night and sweet dreams to all of us and have a peaceful Monday, have a peaceful night to all of us and thank you guys.